Herkes unuttu ama ben sizi unutmadım. Bu video Hatayspor için. 2 yıl önceki Maraş depreminde hem takımdan hem de teknik heyetten vefat edenler oldu. Stadyumları ve tesisleri zarar gördü. TFF kullanmaları için tesis tahsis etti. Bir ay sonra ise kullandınız, parasını ödeyin dedi. Ödeyemeyince ise haciz gönderdi. Parasızlıktan aylarca kaşar ekmek yiyerek oynadılar. Ancak şu an bu kulübün forma sponsoru bile yok. Göğüs, sırt, şort, çorap. Bir tane bile sponsor olmadan hala oynamaya devam ediyorlar. Sizden tek ricam bu videoyu olabildiğince yerde paylaşın ve Hatayspor'un sesi olun.